Ithumwui village public speaker na mathālāk eina aja ina matuikida khalei Bible text chi pāmihaira. Ningshihaira, Varivarana somida nawui ministry maringmeiranu kaji hi hāngngaiya. Khristawui mingli ina khayāshi ngayiphung chi yaokahoma, yaohomshina, deacons bing, aja phanitwui functionaries bing, church wui khararnaobing, ava avā ngasotnaobing kala naongarābing. Aja zingkum akhawui heiwun kazip kakhuiwui ringkaphā phanit khamayon hili khangazana ikathālila, hikathā phākhamataiya atam hili program li sangkhami chiwui vang yaokahomali ningshi mataimeida, hikathā samphang khangasaka Proho Vare chili masotmila manamana. Mai program kasembingnava speaker li mazangsāmada kathāngai khala da phaningda leira. Kha kachikathā speaker akha vāthaokida yaokahomana ili kachiham chitharan, iwui khangazan mavākashung kayākha leisālala thāda mayākahaina. Ana kahāng atam chitharan okathui ngarang kazār phaninglaga thāda khalanngai kahaina. Kha ina phaninga. Lumashanmida yaokahomana ili Bible pākhavai, Varivarali seihā sākhuikhavai, Varivarali nganaimeida ringkhavai kala tamkhui shikhuikhavai khamina kaji hi ina phaninglaga iwui khangazan mavākashung leisālala thāda ningtonglāk eina mayākahaina. Arui atam hitharanlila hāngngaiya kaji, ina matuikida khalei hili mavākashung makapai leisālala, nathumna pheokhami eina ngasoda chipemmida arui ngathor ithum hunkhamang ringphālāk eina machukrumsa, nganāngarumsa kaji hāngngaiya. Kasik atam ngasāhaida, inala atam kasāngkha makhuimara, kha minutes magawui vang atam khuingaiya kaji hi rilāk eina hāngkhangaina. Aja ili mikahai text na arui ithumwui khayāshi khangaiya Mei Mashangna pāmihaira. Chiya Proverbs 28:19. Lui khavā mina kashak kazā kachungkha samphangra, kha masākhavai phākazata mi china chāmkhamatai samphangra kajili rinlaga matuira. Tuipong hi mavārangkha rimeikapta Varivarali pangshap posa. Tharkhamathenga reikhamataiya kasā Akhava Varivara, phasārin, manglārinli ngasankhamataiya rao shanao ina, nawui kathara pamli, nawui kharinga tui matuikhavai, iwui theikakhui share sākhavai rānganinghaira. Proho kharumashanmilu. Ngazanlāk eina ngarānkahai tuikhur akha khani chila ngarāra ngatarti eina matuishokkhavai pangshapmilu. Kala nawui kharinga tui nganākhuingai reo eina rāzangkahai athumlila somida, Varivara tuikhur akhamangla nganākhui kashapwui awor chi thangkhamei chi kasangmilu da, arui ngathor khamatui khanganā nawui ming tekmateikhavai ngasāmilu da, Jishu Khrista nawui ming singda kapona. Amen. Amen. Proverb kaji hiya Tangkhul tui eina chānsam kajina. Chānsam lairikli khayang atam chitharanli, khiwui pongli kakapi khala da khayang tharanli, matailāk eina thangthangwui mirin kharing kharakwui pongli kakapina. Kala acham aram, achei arei, laikharon, shimkhurwui khangashik, kala yaruili kazat chitharan kathāra, kala khalatta khangarinwui pongli kakapina. Chimang maningla khāngkathei kachāmbingli phaningkhami, ngasotnaobingli khamashit kaji apongli kachungkha kapihaida lei. Kala chānsam lairik hi matailāk eina pākhayang atam chitharanli compare kasā, comparison, khangaheowui tuiyarmang eina tāya. Chānsam sāda thangkhamei eina mangkhama, khamashung eina khangawui, ngachāng kakā eina ngachāng kashi, kala kaphā eina zakkashi, nganantak kahai mirin eina khavāta mirin, hi sākha phāra, hi masākha sāzara da kaphā kashi positive eina negative thāda compare sālaga khuikashoka chānjam lairikna kajina. Chithāda sāda, aja ili mikahai text hila hithāda khangaheowui tui eina samphanga. Chiya, arui ina hāngkahai thāda, luikhavā mina kashak kazā kachungkha samphangra. Kha masākhavai phākazata mi chiya chāmkhamatai samphangra. Hina, hithāda kaphā eina kashiwui competition eina kakapi tuiyāna kajina. Azing chi matāchaoranglakha hāngkhangaipana, luikhavā hi kachili hāngkhala jilaga iwui theikakhuiliva, lui ot kasāmangli kahāng maningmana. Kha nawui iwui otpam ot mangā, kachichāwui otpam ot mangā chili kahāngna da ina theikhuiya. Kajiya, Varena ithumli talent ngatei ngateida ringkhavai mikahai chiwui athishurda, kaikhana aja lui vāda lei, kaikhana office kāda lei, kaikhana leironda lei, kaikhana tamshuda lei, kaikhana Varivarāwui otram ngathada church society khuli otram khangatha mi akha sāda okthuida lei kajina. Ngarāchāser machimana, ngateingaroksera. Chieina kachichāna kachichā ot mangāli, kachichāwui ot mangāli makhunda kasā mi china makhavāta kashak kazā samphangra kajina. Kala athei khamathei samphangra. Maikhayā samphangra, langmeida Varivarāwui sokhami samphangra kajina. Ot kasāwui maramli Genesis account li khayang atam chitharanli, Varivarāna mikumoli semkakhui hi ot sāda lui vāda ringlu da kapihai, kasohai. Kala Genesis chapter 2 verse 5, 15 chili khayang atam chitharanli, Varivarāna awui zakkhuikhuida semkhuikahai mikumo hili ot sākhavai semkakhuina. Kala Varivarāna semkahai shakei thāda thingnā rahā apong saikorali mayonkhavai semkakhuina. Langmeida mikumoli semkakhui ngalangzārda ringkhavaina da sanghaida lei. Kala Genesis chapter 3 verse 17 li chiwui last sentence hi khayang atam chitharanli, chotchaklāk eina ringra, khiwuivang ngalei hi nawui iwui vang eina khonshi kahaina da hānga. Nana lui vālaga kashoka athei arai chieina nana ringra. Nana sharanri tāda, sharanri shokda, ngarangzārda ringlaga okthuingasakra kaji hi Varivarāwui khangarānna. Nali chifa eina sākakhuina, chifali malatvāranglakha eina tangda kachot kachāng, kakhanang, ngalang kazār, sharanri tāda kachot kachāng phungda ringra da hānga. Kha Varivarāna ithumli ningkhamiva, kha ina athei matheingasakra. Nathumna khanangda sākahai chiwui sāman mira. Kala nana chotkahai chiwui athei ina matheingasakra da Varivarāna ithumli hānghaida leiya. Bible wui commentary khayang atam chitharanli, "Hard work brings the reward of plenty to eat" da hānga. Makhunda ot kasāwui kashak kazā mavātlākmara da. Da aja ithumwui, ithum lui khavānao akha sāda, nana kathāda lui vāsanghaili, nana kathāda ahang lui yāmgui vāsanghaili, chiwui athishurda ithum kazip kakhui samphanghaira, heiwun samphanghaira kajina. Aya nana siphan singrotli mangachila khanangda chotda sākahai chiwui aja ringkaphā khamathān samphanghaira. Aja nana chihonkamei eina aja nana khanangda sākahai chi akhama, aja nana khanangda chotda rangphei kahai chi akhama nana sāman samphangluira kajina. Ithumna khalattawui ot mangā theilaga ngachāngkāda kharingwui kaphā ithum points akha khani yangngarumluishitsa. Chi kathākhala chila khare sāda ot kasā mi china makasābingli phasā mathāmei da hānga. Ithumwui kaphaningliva ot masāla pamshonshonbing chi phasā mathāmei marāva, khiwuivangla ot kasābingva ngasām kakhui maleila pamhaoda ava phasā thāda chakshimei marāva. Kha hili hāngda khaleiva ot kasā mibing hina makasābingli phasā mathāmei da hānga. Ot kasā mipā china mibingwui masot samphanga, mibingwui ningkashi, mibingwui khayā khami chi samphanga. Awui ngarang kazār china khongnainaoli, ngasotnaoli mikashai mikhamang samphanga. Lui khavā mi china kathao kachir samphanga. Kala awui khamarek china shimlui mathuisanga da Proverb 31 verse 16 chili samphanga. Da hi ngachang kakānaobing heiwunna, ngachang kakānaowui atheina kajina. Ara kakhane points li ngachang makakāwui mirin hi ithum machukngarumluishitsa. Chānsam 6, chapter 6, verse 10, 11 chili pākha, hunakha pikakhui, hunakha ngasāmkakhui china nali kachām kaho chi rāra kho da kapihaida lei. Nana ot makasā chitharan, nana athā makhayao chitharan, nana maringkasang atam chitharanli, leilāk eina ngasāmkhui kahai chitharan, hunakha hina khi sāra khala da pamkhui kahai chitharanli, kachām kaho chi, khavāt kaho chi nali ili rāra kajina. Lui khavānao ithumbing vangva, Mei sur atam hi, May June atam hi ngarangzāmeikap kaji atamna. Pung akha, hapta akha, kachāng akha hi mapi mapamkhui kaphā atamna kajina. Khararnaobingna hāngkahai, thangkha nana ngarangzārda ot sākahai chi zimiksho shini thang zāra. Nana hapta akha ngarangzārda ot sākahai chi kachāng akha zāra. Nana kachāng akha ngarangzārda ot sākahai chi kum akha zāra da hānghaida lei. Chieina ithum atamwui athishurda ot sāphungra kajina. Atamwui athishurda ot masāra kharinga mi chiva, shimkhur chiva, kathai kachāng, khavāt kaho chi rāshonra kajina. Mikumo hi maleiakha mi ot lan khuingai haowa. Kahao haowa. Kahao haiakha khui haowa. Khari rāshok haowa. Khari china ithumli morei rāshok ngasaka kajina. Hi ngachang makakāwui atheina. Ngachang makakāwui heiwunna kajina. Ngachang makakā hi makaphā mirinli kharingna da hānga. Kala ot makasāpa china khamashung tui matuiki kaji hi saklāka. Ngachang makakāpa chiya miwui masotla masamphangmara da hānga. Changshena shimkhur rot marat ngasaka. Ngachang makakā mi china shimkhur khonsar rot marat ngasaka kajina. Kala ngachang makakā miwui mirin, awui mirinli athei khamathei maleimara. Ngachang makakā changshewui mirinli katho kachir masamphangmara kajina. Chānsamli hāngkahai, khamathā thingrongna khamathā athei mathei, zakkashi thingrongna zakkashi athei mathei da kapihaida lei. Kala hithādala kapihaida lei, Second Thessalonica chapter 3 verse 10 li, chiwui second line chili, ot makasā, ot masākhangai mi chi phāzāranu da kapihaida lei. Mikumo ithum zat mazāra maringpaimana. Varivarana hili hāngda khaleiva, mikumo hi zat mazāra maringpaimana. Kha ot kasā hila compulsory na kajina. Ithumli phap tāngasakngaipava, ot masāla mazāpaimana. Ot makasā chitharanli nawuili khavāt rāra. Khavāt china nali morei sāngasaka kajina. Varivarana mikumoli semkahai hiva ot sālaga ringkhavai semkahaina kajina. Chiwui vang eina ithum ot sāphungra kaji hi Varivarana ithumli hāngda khaleina. Ngachang makakā changshi china khalattamangli, imangli, namangli masāzumana da hānga. Kha ngachang makakā mi china awui shimkhurli, awui khongnainaoli, awui ngasotnaoli, kala ramnaobingli sākazi kachungkha leiya da hānga. Chiwui vang eina ithum okathuili pamda leili ot sāda, Varivarana sāngasakngai, vāngasakngai chi athishurda, ithum atamwui athishurda ot sāphungra kajina. Okathuiwui shongza hili phasārin mangrārin nana kharing, nana kaphaning, nana khamachuk, nana kakahao chi nana samphungra kajina. Varena mi khipākhalikha na ringshilu da masemhaimana, ili ringshilu da masemhaimana. Kha kachichāna sākakhui kachungkha leiya da hānga. Kala Varivarana mikumoli, mi khipākhalikha teoda mapharāmana, mi khipākhalikha hakda mapharāmana. Kha na haka, teowa, khuihaowa kaji hi nawui otsak eina theiya da hānga. Chiwui vang eina, ithum atamwui athishurda ot sāphungra kajina. Aja, nana lui mavālaga heiwun samphangrala? Nana yāmgui ahang lui mavālaga, yāmguiwui eina samkaphang athei shirai chi yorkhuilaga pheisā samphangra da ngaraipairala? Nana exam mathālaga result ngaraipairala kajina. Chithāda sāda, aja zimiksho hi khangazanna khangazanna athishurda kazipkhuihaira. Kapangana kapanga chiwui athishurda kazipkakhui samphanghaira kajina. Chiwui vang eina aja zimiksho hi, ithum hi Varivarali masot khami zimikshona. Varivarana heiwun samkhangasak chiwui vang, tacham taram eina kazipkhui khangasak chiwui vang masot khami zimikshona. Kala Varivarana sāmikahai athishurda chi shānkhuilaga, kachichāwui ningkatong kashap chi Varivarali rākachikatda zimikshona. Khiwui vang khala jilaga, ithumna makaili kazipkahai chi zatvāki da khalei zingkum chili singrāmei khavai, zārāmei khavai, khuirāmei khavai ithum seihā sākakhui, pokakhui atamna. Ithumna ot mahaophokranglaga Varivarali seihā sākakhui thāda, ithumna zingkum zatvāki da khalei atam hi mazāphokranglakha, khare sāda khuikashoka mā chi Varivarali kachikatda zimikshona. Chithāda sāda, ithumna phaptāki kaji, ithumna phaningkhuiki kajiva chi khikhala jilaga, nana aja Varivarana sāmi vāmi kahai chiwui vang athishurda na heiwun samphang kahai chiwui athishurda nana Varivarali kayākha ningkashi mihaira. Kala kayākha ningtongda sāmi vāmi kahai chiwui athishurda nana kayākha ningtongda rāchikat haira kaji hina khamataiya. Bible li hāngkahai, nana, Varivarana hāngkahai, nana khanukta miakha ina nali pemthui pemtaida mira da leishithaida lei kajina. Kaji nana sākahai athishurda nali sokhami miluira kajina. Chingri eina ithumli kazipkhuida makaili kazipkhui ngasak haira. Ara zatvāki da khalei hili, nawui ningkatong, nawui hamkasang chiwui athishurda Varivarana nali ngachonmiluira, somiluira kajina. Bible li hāngkahai ot kasā kachivali sāman lei. Ot kasā kachivali heithei lei kajina. Khalatlui 28 chi khayang atam chitharanli. Chi khayang atam chitharanli. Ot saikora hi Varivarawui kahāng nganāakha, Varivarawui ningkhami mayonakha, mi saikorawui tungli nali chuimeida leingasakra da Varivarana hānga. Kala nawui naotheila, shikeila mataisang ngasakra. Langmeida 28:5 li hāngkahai athang Bible pāmina hāng, pāmikahai thāda, nathumwui machumla singrāmeira, hanhamla kāmeira, kala nathumna zanglala, shoklala sokhami ngasāra kajina. Varivarawui kahāng nganāakha, ana ningkhami mayonakha, ithumwui wuklung ningtongtingda Varivarali hamsangda leiakha, ithumli sokhami tāshungmira. Ithumli sokhami, akhamangli apong vāshung chaoda, huiya khanukshunga sokhamina pemra kajina. Chiwui vang eina leishiya church member saikora, Varena nali ili sāmikahai chi ningkashi atam mida mikatheiya mipha avava ngasākhavai sāsa. Kala masot khami chi, khamor mang eina masot khami mang sāla, wuklung eina masot mitheisa. Kala wuklung eina khami chi otsak eina sāshokda Varivarana ningyāng phunga mipha shimkhur ngasākhavai sāsa kaji hi hāngngaiya. Chithāda sāda, ithumna Vareli wuklung ningtongtingda hamsangda masot mida leiakha, langmeida awui kahāng nganāda awui ningkhami mayonda leiakha, ithumwui machum singrāmeira, hanham kāmeira. Ot kasā saikorali Varena somira kajina. Rameiva̱wui ningkatong chiwui mangā eina awui kachikat huikhami thāda. Kala rameiva̱ china awui makhalei, maleisālala, Varivarāwui kahāng nganāda, mi kazā, mi khamang chiwui vang, awui samkhong, thaokhong, matheng khangasak thāda. Ram hi leida khaleiya, rāzang kahaiya yaonaobing, ithum saikorali Varivarāwui sokhami tāshungmida, 2022 zingkum makhavāta zingkum ngasāserranu, kala nganānda kahaiya zingkum ngasāranu. Langmeida phasārin, manglārinli, Prohona sokhamiya atam zingkum ngasāranu kaji hāngngai. Khanaowa sāda, avangarā saikorali, avangarā saikorawui machum singrāmeiranu, hanham kāmeiranu kaji hi aja Chungkhok Phanitwui message sāda hāngkhangaina. Nathum saikorana chingri eina nganākhami vang ningshilāk haira. Amen.